putain. Faut pas être pressé avec vous. Flash. Eh, vous avez sifflé? Eh, Alexandre, t'as sifflé? Mais vous sifflez quand vous partez? Eh, qui s'est sifflé? Au pire, gueule. Non mais, là ils savent pas qu'on commence, hein. François, en face. En face, c'est une 14. Ah, je vais reculer. Il est où François? En face, c'est marrant. Oh. Il est ouf, il me tire dessus. Ah putain, j'ai senti. Ah, le bâtard. Arrête, nous aussi on est deux. Oh, ok. Alexandre, ton iPhone ça a coupé, t'as plus de stockage. Ouais. De toute façon, je filme. Hop. Ouais, à droite aussi, à ta droite. Tout le monde. Parce que vous faites pas grand chose. Ah ouais, pompe contre pompe.
Il se... bah, Kevin, médic. Oh putain. Fais gaffe à tes doigts. Ah ouais, ça crame. Hein. Oh, il y en a un là-bas là. Ah, stop! Oula!
Wow! T'as entendu? T'as pas combien lui? Wow! Putain, les billes elles sifflent à côté de moi. Mais en fait, je me faisais tirer dessus, tu vois. Ah ouais. Mais du coup, ah ouais, du coup, vous devez attendre un médic. Bah ouais, c'est le cas. Ah, ça vous dit de venir nous remettre en jeu? S'il vous plaît. Wow. Ah, on sait pas qui est avec qui du coup. Attends, il avait pas le M14 de la ouais. Ah bon, bah, putain, bah, il y a rien. Bon, bah, pour dire, il y en a dans le bâtiment à droite, tu sais qu'il est là pour nous. On est au moins à 8 là. Il y en a un en face depuis tout à l'heure, il me tire dessus, je les entends les billes. Jérôme? Ludovic? C'est moi. Out. Fais gaffe là-bas, ça bouge. En bas. Première étage. Je vais pas t'aider. Je suis avec vous les gars. Pas de rebond, on m'a dit que ça sautait pas. Avec tout ce que j'ai tiré, je l'ai pas eu. C'est bon ça, on va tout mener ensemble. Il manque encore un. J'en ai vu, ils sont partis par là. Vous êtes partis là-bas. J'avoue. On va, ils sont tous dans le bâtiment en face. J'en ai vu deux passer en bas moi aussi. Il y a qui encore là? À mon avis, ils sont foutus les mecs. Ah oui, exactement. Il y en a un, c'est pas mal. Allez, attendez, je te prie, je prends du bassin là. Vas-y. Benjamin, il était en bas. Vous en avez chié quand même. Vous avez foutu des petits. La flèche que j'ai envoyée était belle. Il va tout seul. Avec nous? Oui. Avec toi, je crois. Non? Prends ta route. Oui, on va prendre. Oh, je prends. Et en bas, vous avez pas eu. Il y a deux jours en bas. Il est pas avec moi. Il était derrière le dernier bâtiment là-bas. Benoît, faut regarder au niveau du Benoît, faut rentrer à Jack. Et tu m'en es où? Je pense qu'il reste Benoît.